membuatkan kami kopi. Marah Cinta. Kopi semalam ini. Idar dah. Iko Idar, iko Imar, eten Iroy. Afni namo awak dah. Afni namo awak. Ingat nan Afni ah, lah ya magodang. Afni. Bareklah guru Afni. Sajak kanai cara dek laki guru. Makan hati. Sajak dicara dek bule lah guru. Ani, Ani minum kopi ndak? Eh, dapar len. Ah. Afni namo awak.